Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Bangladec, Kosbazar distrik, Kutubalong kemp, RNA riportar, ARSP ofisor mazé házir óiye añárar bái, boro bái, murubbi bái, ye ki hoitó sadde añára fúni saiyum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí mastor Muhibbullah. Añárar Ruáingar bái berador maa bóinain zedúkun asó, onoráre añárar murubbi ókkolor torfóttu ekkeda hóbor ó ar ekkeda aros ó. E din yían fúañti milairé hoitó saidde ki buli hoilé, aiyédde háilla Bangladecór e upordila ciyarmenor dase bút asé, aiyédde háilla dinor mazé tará bút goríbou, bút loibóu. Étolla bóliyoré añára Ruáinga rifuji zedúkun así, tarár bútor mazé honókkán disthap noófan, añárár uore taráttu honókkán dilor kunakuinna nuaiyé fán, honókkán nabiccác nuaiyé fán, e tarár perecanittú basi táibolla bóli, añára zedúkkun Ruáinga rifuji así, añára tarár híkka, tarár kempor, tarár geramor híkka, taráttu mockil óde bazaror híkka, taráttu añáráre hóraf bóli buzede rastar híkka, ze honó zagar mazé tará añáráre lon nofafán, ze honó zagar mazé añára tarálla fusá óiyi, mockil óiyi endilla nobuzé fán, tarár hár perecanittú tará azad tái fare fán, añára meérbani gorí tarár ata hasé háilla nozaiyúm, tarár geramor mazé nogóliyum. Hókumote maná goijjé dé kanunoré maniyúm. Ze bazarot nozaitó hoiyé bazarottú endilla nolamiyúm. Endilla gorí añára zodi e Bangladecór hókumotor kanun maniyoré Bangladecór pablikor dil zodi añára loi fari dé óile, añárár muúmikká zindigilla becá bicí fáida óibou. Añáráre ze hísafe, gorba hísafe añáráre raikké, tará añáráre zindigi bór endilla zetódin táke zedin gorba hísafe meeman nuwazi gorí zaibou. Étolla tarár dil añárár uore sóiyi hákikot bála táke fán, añára hóraf hoóde yían tarár zubanottú nonele fán, añára Ruáinga hoóde íba de asé hár kanun maniyoré tortib mozin sole de koum hoóde hotá yían tarár dilottú neilaiye fán, ezzone ezzone hédmot goijjum dé, ki bóli hoilé, íkka nozaiyoré, kanunoré maniyoré, góror mazé táka hoóde yían hoiyúm. Te aññí onoráre bekkúnoré aiyédde háilla bút de yíanoró hóbor zanair, aiyédde háilla bútor mazé tará honókkán perecan noóde endilla hórkot, perecan óde endilla hórkot, perecan óde endilla hórkot nogoríyoré, perecan noóde endilla manamani goríyoré, nizor nizor kempor mazé boói táibolla bóliyoré bekkúnoré aros gorómor. Toi acá gorír onorá bekkúlune hókumot, Bangladecór hókumotor kanunoré maniyoré, añára murubbi curubbir icáráre de asé loiyoré, nizor hékmotoré zahér goríyoré, nizor apna apna nizor de asé bacá ókkolor mazé, nizor geram, nizor de asé kemp ókkolor mazé tákiyoré mani zaiba bóliyoré acá gorír. Eddúr óile buzí faijjó bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.